Alhamdulillah sekarang sudah tidak pernah lagi sakit ya, kadang tinggal nyeri sedikit, kemudian ini paha turun, sudah enak perasaan kalau lama duduk. Alhamdulillah. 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 Syukur alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Jamila dari Lemo Baru. Sebelum saya datang di sini, biasanya ini perut sakit sampai di belakang. Selalu juga batuk-batuk. Ya biasa kalau kambuh lagi, Maya biasa ke dokter. Ya perubahan pada saat minum obat saja, kalau makan lagi pantangan ya kambuh lagi. Alhamdulillah sekarang sudah tidak pernah lagi sakit ya, kadang tinggal nyeri sedikit, kemudian ini paha turun, sudah enak perasaan kalau lama duduk. Ya, sebelum susah tidur siang, sekarang alhamdulillah sudah selalu tidur siang kalau tidak ada pekerjaan. Mengenai makanan, Bu? Ya alhamdulillah makanannya juga sudah bagus, berat badan juga sudah mulai turun meskipun banyak makanan masuk. Kemudian perubahan apa lagi yang dirasakan setelah terapi, Bu? Alhamdulillah perubahannya, badan sudah tidak terasa berat. Kalau mau berdiri alhamdulillah sudah ringan, terasa ringan badan. Kemudian mengenai injakannya Mama Irjan ini, Bu, bagaimana pendapat Ibu? Ya kalau pendapat saya memang sakit pada saat diinjak, tapi setelah diinjak perasaan enak, alhamdulillah. Oke, sekarang begitu, Bu. Ya. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ada juga Lela, untuk Lela dia tidak sanggup ada dilihat Kak, suaraku. Kita sangat takut ini. Ada itu, dia kalau dia orang bertahan dia tidak ditarik pintunya tuh Kak. Jadi kalau matahari dari sini ke situ kan? Jangan kunci di luarnya. Berapa saja kita kunci yang di dalam. Tidak ini juga karena duluan gitu itu. Sudah berapa gitu ini ya pasti Kak. Ya. Saya harus kemana-mana. Saya ditutup duluan ya, nanti kunci di dalam saja. Lihat Kak.
Jatuh kemana-mana. Pulang Kak, Bu. Ya, waalaikumsalam. Dia mau tekan. Kasih bagus, miring ke kemari. Iya. Iya. Dia mau angkat naik. Ya, bernapas, jangan mengancing badan. Lembek gitu. Stop. Miring ke sini. Boleh masak? Jangan lagi. Ya, loyo badan tak. Ya. Ya. Lemas sih. Ya. Ini itu di dalam penyakit sekali. Jangan dulu makan sini nih. Coba ini masih. Ya, miring ke. Ya, miring ke. Tunggu dulu. Napas Kak, napas. Tarik pelan-pelan, hembuskan. Suruh ke sini. Napas tak. Ya. Ya, balik turun. Bagus itu. Ah, Ternyata. itu ilmunya. Bernapas Ki, bernapas. Napas, terus napas. Bernapas ini kasih lemas badan. Bernapas. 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 Napas. Napas. Tengkurap. Ya, duduk. Enak betul kalau enak napas tak. Cuma kadang tuh masih tegang. Kasih tolong sini. Begini masuk.
Napas. Lagi. Lagi. Napas terus. Napas. Tak. Turun. Loyo. Ya. Ya. Oh, oke.